mga bangenot na bareta. Diskwalifikasyon para kay Alkalde Geraldine Rosal, final and executory na. Babay gadan kan tamalin kikilat sa Camarines Norte. Kasulo, naitala sa syudad din Tabaco. Asin, inflation rate sa Bicol ngunya na taon, naglangkaw kumpara ka nakaaging taon. Maray na hapon, Miyerkules, Mayo 10 taong 2023. Unina ang mga baretang Tatak Bicol. Madadamugban ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes at 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, diskwalifikasyon para kay Alkalde Geraldine Rosal, final and executory na. Attorney Alfredo Garbin Jr., posible naman na mag-asumir pwesto. Uyaan report. Final as in executory na ang disqualification case laban kay Legazpi City Mayor Geraldine Rosal. Ini ang naging desisyon kan Comelec Anbank matapos na mayong naipaluwas na temporary restraining order o TRO ang Korte Suprema para kay Rosal sa nasambit na certificate of finality. Si Garbin bilang second placer sa pagkaalkalde kan nakaaging eleksyon ang maribay sa mababa sa pwestong alkalde. Nakatalaan naman na iproklamar bilang bagong alkalde kan syudad si Garbin kung dagos nang mag-convene ang Board of Canvassers na piglalauman na mangyayari sa laog din 10 aldaw puon kan ipaluwas ang pinalidad kan resolusyon. Ang diskwalifikasyon kay Rosal, nagugat kan magkaigwa inin partisipasyon sa pagdistribuir nin ayuda sa mga tricycle driver as in senior citizen. Abril kan nakaaging taon na malinaw na laog na sa election ban asin sarong pagbalgar sa Omnibus Election Code. Babayi gadan kan tamaanin kikilat sa Camarines Norte. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Gadan ang 25 anyos na babaeng PWD matapos na tamaan ng kikilat mantang nagpupunpuning mga nilabhan sa luwas kan sa indang residensya sa Purok 5 Barangay Malaya, Labo, Camarines Norte, alas 2:30 ng hapon kang Lunes, Mayo 8. Sigun sa PNP, kaiba pa kang biktima ang sa iyang ina kan mangyari ang insidente. Gibumanda sa wire ang balaybayan, kaya posibleng digdi tuminulay ang kikilat. Say nag-uuran-uran po kang mangyari ang insidente na daininda ini-expect na matatamaan ng kikilat ang sa iyang aki kasi nagtama ang kikilat duman sa wire na ginamit na sampayan. So, dinaraman po sa ospital ang nasabing biktima kaya lang day na po, pinag-declare na po na dead on arrival kang doktor na naka-duty. Sigun sa Pag-asa, delikadong mare ang kikilat, urog pang abuton sa 300 milyon ang bultahe kaini, kaya talagang dakula da ang tsansa na magadan ang sisay manamabiktima kang kikilat. So kung arog ka ito, kung for example, sa ibang situation naman na wala ka talagang madadalaganan na lang, nasa open field ka, igwa kitang pig-apod na to basic positioning po so difficile lang siya elaborate through wording. May 50% kita ka na actual na so kamot mo na duwa ikakaagbodig di sa likod kang kang kayo po, and then sugaro ma-squat ka duman sa daga. Ang tendency kaya ito para in case man may tumama na lightning duman sa aran mo, so makanap lang siya duman sa lawas mo, so garo day siya ma-stuck so Sa mga mahiwas na lugar, siring kang umahan asin mga haralangkaw na lugar, nangyayari ang mga kikilat. Kaya naman sigun sa Pag-asa, ibitara agad ang pagpasiring sa mga siring na lugar, asin piliu na sana ang pagtinir sa laog kang harong, in kaso may mga pag-uran na may kasabay pang kikilat. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Kaso ng COVID-19 sa Bicol, padagos ang paglangkaw. Detalye sa report ni Carmelo Balya.
Sa pinakahuring datos na ipigpaluwas kan Department of Health o DOH Bicol, total na 48 ang panibagong naitalang nagpositibo sa helang na COVID-19. Poon Marso 27 hasta Mayo 8. Pinakadakol ang probinsya ng Albay na may 24 naitalang nagpositibo. 7 ang gikan Legazpi, 4 sa Tabaco, 3 sa Daraga, 2 ang Banwaan kan Bakakay, Malilipot, asin Santo Domingo, mantang saro sa Ginubatan, Uwas, Pulangi asin Tiwi. Sinundan inikan Camarines Sur na may 12 panibagong kaso, 5 sa syudad ni Naga, 2 sa Libman asin saro sa Bumbon, Kabusaw, Kanaman, Iriga asin Pamplona. Sa Katanduanes sa Sorsogon, may naitala man na piglimang tinamaan kan helang. 4 ang gikan sa Virac asin saro sa San Andres, saro sa Gubat, Huban, Matnog, Prieto Diaz asin Sorsogon City. Pinakahibaba sa Camarines Norte na nakapagtala sa 92 kaso kani. Total na 48 naman ang bagong naitalang nakarecover sa nasabing helang. 31 sa probinsya ng Camarines Sur, 9 sa Sorsogon, 7 sa Naga, asin saro sa Catanduanes, wara man nin binawian nin buhay. Sa presente, nasa 3,636,186 na ang fully vaccinated sa rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia. Kasulo na itala sa syudad nin Tabaco, asin inflation rates sa Bicol ngunya na taon naglangkaw kumpara kan nakaaging taon. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang sa tiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. Inflation rate sa Bicol ngunya na taon naglangkaw kumpara kan nakaaging taon. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Sa uring datos na ipinaluwas kang Philippine Statistic Authority, panlima ang Bicol sa mga reyon na may pinakalangkaw na inflation rate sa nasyon. Naglangkaw man ang mismong inflation rate sa reyon ngunya na taon na 6.8% kumpara sa 4.2% sa nakaaging taon. Sigun sa ahensya, may direktang kinaraman ng inflation sa presyo kan mga pangenot na barakalon. Maut sabihon, naglangkaw man ang presyo kan haros gabus na barakalon sa reyon, siring kang bagas, mais, tinapay, sibulyas, sira asin iba pa. Apwera sa mga pangenot na barakalon, naglangkaw man ang presyo kang kuryente asin produktong petrolyo. May threat ng El Nino, although
Although sabi naman yung kanyang effect will be probably sa third and last quarter and the first quarter of 2024. Pero kailangan i-monitor, no? Kasi nga yung bigas, kita nyo naman, and yung bigas ay may mas malaking weight because consumption-wise, malaki yung napapatungan sa bigas kung sa ordinary household, mas nagulang gastos niya para sa bigas. Ngunya na taon, sigun sa ahensya, ang paglangkaw ng presyo kang produktong petrolyo, ang saro sa may pinakadakulang epekto sa inflation na nagresulta man sa langkaw na pamasahe. Yung gas kasi, monitor natin ito weekly, no? So, hindi natin kontrolado. Kung ano ang demand, no? International kasi yung ating fuel na ginagamit sa transportation. Iba naman yung sa household, like yung LPG, sa household siya na napapabilang. No? Ito, pag-transport talaga, so dependent kita kung ano kang international market. Mientras tanto, sa datos kang opisina, Camarinesor ang may pinakalangkaw na inflation rate sa reyon. Igwa inining 8% sa bulan ng Abril, alagad nagbaba kumpara kang nakaaging bulan ng Marso, na 8.6%. Mantang ang Sorsogon naman ang naitalang may pinakaibabang inflation rate na igwa ng 4.5% sa bulan ng Abril ngunya na taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Kasulo na itala sa siyudad nin Tabaco. Uyaliwat si Nomer Corporal. Sa video na ini, mahiling ang aktwal na pagresponde kang Tabaco Fire Station sa ikaduang iskalong kang nasusulong harong na ini sa Purok 1 Barangay Santo Cristo kang siyudad ng Tabaco. Alas 11:19 kasudmang aga, mahiling man sa video, maging ang ginibong pagtabang kang mga residente sa lugar. Sigun kay Fire Officer Turi Saldo Agitan, maswerteng haranisan naman ang sendang istasyon sa lugar kang insidente, kaya tulos ninda ining narespondihan. Poko mas o menos alas 11:36 kang ideklara ninda ining fire out. Po mismo sa taas ng bahay, wala po. Yung mga tao po, nandun sa baba. So, nalaman nila yung sunog, nagsigawan na yung mga kapitbahay nila. Pagkatapos ng magsigawan, nasabi nila na nasusunog nga yung second floor. Pagkatapos nun, doon pa lang sila umakyat para apulahin po yung sunog. Abuto na sang 2,000 pesos ang naging danyos kang kasulo. Kadaklan sa mga nadanyaran na gamit, anas appliances. Mayo man na nakulugan sa insidente. Daiman nadamay maging ang mga pagtaraid na residensya. Yun nga po yung kagandahan dahil po sa mabilis na pagresponde ng ating mga tropa, wala pong ibang nadamay kundi lang po yung nag-iisang kwarto na yung sa taas. Sa datos kang Tabaco Fire Station, ininang ika-6 na narespondehan nindang kasulo sa sendang syudad. Po palalahanan nating mga kasamahan, mga kababayan, lalo na dito sa Tabaco, dahil po sa sobrang init ngayon, magbantay po kayo sa inyong mga kabahayan, lalo na sa mga electrical appliances, para po maiwasan natin yung mapinsalang sunog. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Pagiro sa presyo kan mga pangyenot na barakalon sa merkado publiko kan Daragan na itala. Presyo kan gulayon, labian ibinaba. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Magiging paborable ngunyan sa mga parabakal ang presyo ka nagkapirang pangenot na barakalon sa merkado publiko kan Daraga. Siring na sanakan kamatis nagikan 50 pesos ang kilo, mababakal na inin 15 pesos per kilo. Ang lada na dating nagkakawat sa sanggato sundo 200 pesos ang kilo, ngunyan mababakal na inipon 80 pesos per kilo, sundo sanggatos pesos. Ang antak na dating 80 pesos per kilo, ngunyan kantidad 50 pesos na sana ini mababakal. Ang mariguso na sanggatos pesos ang kada kilo, 60 pesos na sa naman ang presyo. Gikan sanggatos per kilo, 60 pesos naman ang kilo kan talong. Alagad kun pabor ini sa mga konsumidor, ikinadismaya naman inikan para tindang si Tatay Jose. Medyo nagbaba-baba ng mga presyo kang gulayan dahil dakol nga ng mga produkto dahil summer, marayang panahon, kaya maraming produkto ang mga gulay.
Kung may naging pagbaba sa presyo kan nagkaperang gulayon, mantinido naman ang presyo kan mga panindang sira digdi. Araw kan bangus, bangkulis, asin sibubog na 180 na sanan kada kilo. Mahina, sir. Maluyaan ang barakalan. Kung mantinido ang presyoan kan sira, nag-umento naman ang presyo kan karning urig. Ang rason kan mga partinda, mahal man ang barakalan kaya kan buhay na urig. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia. Asin yan ang katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!